Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyoe sengaja kamoe peugah video nyoe keu gurée kamoe, Walid Diyahuddin, pimpinan dayah Darul Mubarakah Al-Munawarah di Gampông Seuneubok, Kecamatan Johan Pahlawan, Kabupaten Aceh Barat, Meulaboh. Teungku lôn, aneuëk kamoe keunan lhée droe kamoe jak jok bak Teungku deungon ie mata. Lôn hana deuh-deuh keunan, nyang na deuh mak ngon adék nyan nyang ék jak keunan. Meunyoe jak bandua han ék gurée. Teuma ka keuh uroe nyoe kamoe meusengaja peugah video nyoe mangat meurumpok ngon droeneuh Walid. Nyoe keuh lôn, ayah si nyak Muhammad, Muhammad Zain dan nyak Saddam, Muhammad Arsal, nyoe keuh lôn Abdullah Meuluweuk nyang bak gamba 25 nyang seutôt thon 30. Nyoe keuh lôn Walid. Nyoe meubak aneuëk hana neupeugah, gohlom peuturi droe lôn. Ha, nyoe malam nyoe lôn peuturi droe ngon aneuëk. Nyoe lôn. Ayah si nyak Muhammad, si Saddam dan Muhammad Arsal nyang na di sinan. Teurimong geunaséh keu pimpinan dayah dan guru-guru nyang ka lheueh na dan penyandang-penyandang dana dan laén-laén nyang ateueh nama pimpinan dayah di Gampông Seuneubok, Kecamatan Johan Pahlawan, Kabupaten Aceh Barat. Kru seumangat. Aneuëk kamoe nyang na di dayah hana tom meujok beulanja, hana tom meujok péng ngon bloe kitab, adak jajan pih hana, peunoh seupunoh jih bak Walid di sinan dan laén-laén. Dan teurimong gaséh di ateueh dayah nyoe, dayah swadaya masyarakat. Keu masyarakat di sinan kamoe han ék meubalah, kru seumangat nyang paleng rayeuk. Nyang kamoe peureulée peugah, aneuëk kamoe Muhammad Zain deungon useuha-useuha Walid di sinan, bak 2018, baroesa akhé 2018, jih ka neuba u Tanoh Suci Walid. Hana kamoe sangka-sangka, sabab kamoe hana péng dan hana nyang laén, tapi jih ka leupah neuba. Kamoe hana sangka-sangka nyang lagée nyan, tapi insya Allah ka troh keudeh u Tanoh Suci. Teuma nyoe kheueh nyang kamoe ucab teurimong gaséh keu tinggi-tinggi jih keu pimpinan dayah dan laén-laén di miyueb jih. Teuma uroe nyoe, nyoe lôn peuturi lom bak aneuëk, ho gata aneuëk, ban lhée teuh Muhammad Zain, Muhammad Arsal dan si nyak Saddam. Nyoe aneuëk, nyoe aneuëk ayah. Nyoe ayah gata aneuëk. Nyang bak gamba 25 seutôt thon 30. Gata bék goyang, bék susah, bék sapeue pih, beuteutab até di dayah aneuëk. Bék na goyang sapeue pih. Ayah teunang, ayah sehat, hana sapeue masalah. Teuma lôn jak bri thée bak gata aneuëk dan nyang na aneuëk-aneuëk kamoe di dayah mandum. Bak gata keuh harapan kamoe aneuëk. Apabila kamoe teungoh troh ajai, peue seubab ka troh ajai, ka troh ajai bak Allah. Gata keuh nyang dong bak ulée kamoe. Gata peulikin manyét kamoe. Gata teumanoe kamoe. Gata peuleupasan manyét kamoe deungon beutadong bak ulée. Tapeuleupah manyét ayah nyoe. Nyoe harapan kamoe nyang paleng rayeuk. Meunan di aneuk-aneuk kamoe dayah nyang laén. Bék jipeuleupah manyét di ureuëng laén, bék jipeuleupah, tapeuleupah keudroe teuh. Bék teurusan bak gob, bak teurusan keudroe teuh, tanyoe ka jeuet teuh ka lheueh geubi nyang leumé. Nyoe harapan kamoe. Meunan cit nyoe hana lé ayah, mak tajaga, adék tajaga. Adék ilée droe rumoh. Sinyak Ari, Muhammad Raja, dan Muhammad Al-Fatih nyoe tajaga. Meunan cit gata mak gata nyang mak kandong, mak, na mak saboh teuk aneuk. Umi Kasôm binti Ahmad, nyang lôn meuningkah nyan thon 78. Memang nyan hana aneuk miet, 12 thon aneuk, hana aneuk miet. Jih ka tinggai geutanyoe, ka jiwoe bak Allah, gara-gara geutanyoe aneuk, kon gara-gara gob. Teuma meunan cit ka saweue jrat, jak saweue jrat jih, jrat jih di Paya Gajah, bak jrat teumeuheueh blah rot uneuen. Nan meutuléh bak jrat roh nyoe, Umi Kasôm binti Ahmad Budiman. Nyoe nyang lôn bi thée bak gata nyoe. Nyoe ayah kadang-kadang cit reubah ayah. Jadi gata mandum nyang keu soe peukara-peukara nyang keuluwarga dan peukara bansa teuh. Nyoe keuh ayah gata nyoe. Tameudoa sabe-sabe beumeusaboh bansa Aceh, beumeusaboh bansa Aceh, beumeusaboh. Nyoe nyang kamoe harapan. Ha? Ha. Teuma inoe aneuk hana panyang mukadimah. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.